Last but not the least, a go vɔys dis awt. Una swala wan tɛm. Yu no, sɔm tin dɛn de, if a nɔ tɔk am, i de gi mi pis. Yu no, I believe in the spirit go push yu te yu tɔk am. Na mi yon tɛstimɔni. Wan de dɛn go kam gi dɛn yon tɛstimɔni. Ɔl di wan dɛn we ambɔg mi, we bin invɔlv pan da mata de, dɛn layf nɛva di sem. Dɛn layf nɛva di sem. Wan de una go tɛstifay to dis. Yu we yu an bin de de, yu bin invɔlv de, yu no se yu layf nɔto di sem ɛnimɔ. Yu no se yu bak dɔn de fes ɔbstikul dɛn. Yu no se sɔntin dɔn apin to yu, yu no, we Allah de tray fɔ tich yu a lɛsin. Yu no se yu layf nɔto di sem. Bɔt nɔto mi yu go kɔnfɛs to. Misɛf, a jɔs a mɔtalman lɛk yu. Yu no, a jɔs de tɔk mi maynd ɛn wetin dɛn kin push mi fɔ tɔk. Yu no? So wan de una go gi una yon tɛstimɔni, yu go no se dis gay ya, wi bin ambɔg am, wi bin afɛkt in layf, bɔt de lɛk tide, wisɛf, wi layf nɔto di sem bikɔs wi bin put say pan di rɔng pɔsin we una bin tink se na kafri. Di pipul dɛn we una kin jɔj, a gladi wan ɔf mi brɔda yɛstade, Dauda. I se di wan dɛn we wi kin tink se na kafri, na dɛn Allah in an kin de pan. I se na in mek i nɔ de ɛva jɔj. I se di wan dɛn we wi kin jɔj, we wi kin se dɛn de smok, dɛn de drink, wi rili kin tink se dɛn na kafri dɛn. I se, bɔt nɔto kafri dɛn. I se na in mek i ɔlwez de tek tɛm wit mɔtalman. Wɛl, na so dɛn bin tink se mi na kafri lɛk dɛn. Yu no? Bɔt wan de una go gi tɛstimɔni to dis. Dat Tazmo, in ake de fala una. Ɛn na mi prea, that's how a put am, na mi prea we a lɛf to Allah bin de fala una. Ɛn i stil de fala una. Na in mek most ɔf dɛn naw dɔn bikɔm mute. No mata wetin a tɔk, dɛn de tek tɛm. No mata wetin a tɔk, dɛn de tek tɛm naw bikɔs dɛn no wetin bin de apin previously. So most ɔf dɛn naw de alaw mi, pas di wan dɛn we nɔ ɔndastand o. Most ɔf dɛn naw de alaw mi fɔ gro. Dɛn se dis, lɛ wi nɔ go na in we. Lɛ wi nɔ tinap na in we. Ɛn only a conscious soul, lɛk wetin yu bin dɔn du, sɔntin bigin de tek ples na yu layf, na pɔsin we kɔnshɔs so, we de rialayz, na in go sidɔm tink se, way mek dɛn tin ya de apin na mi layf? Mebi na dis o. Bɔt sɔm pipul dɛn de, Allah mek dɛn also deaf, dumb and stupid. Dɛn nɔ go ɛva rialayz. Dɛn jɔs de kɔntinyu nɔmɔ. Dɛn jɔs de kɔntinyu. Na so nɔmɔ di prɔblɛm jɔs de apin na dɛn layf. Yu no? Wan de una go gi tɛstimɔni to dis. 4 wiks, no, mɔ dan 4 wiks. 4 de go 5 wiks, a mɔnt. Dɛn anɔda 1 mɔnt de pas pas to go insay kɔt, dɛn tɔmɛnt mi layf. A nɔ gɛt pis. Yu no wetin dat min? Fɔ go tɔmɛnt a sol in layf we yu nɔ alaw am fɔ gɛt pis. I nɔ du una natin. Una kriet ɔl kayn prɔblɛm fɔ lɛ i riakt. Dɛn una go lɔk am ɔp bak. Ivin di big big man dɛnsɛf we bin de pantap, most ɔf dɛm, dɛn fia fɔ put an. Na in mek a bin rɛspɛkt di SLPP gɔvmɛnt. Yu no? Na in mek a bin rili rɛspɛkt di SLPP gɔvmɛnt. Bikɔs big big pipul dɛn bin de, we fɔ dɔn put an pan dis, dɛn se nɔ. Dis wi nɔ de miks pan am. Nɔto wi tɔk. Nɔto wi tɔk. Ɛn di we di tɔk day na kɔt, yu no se na Allah in gres, na Allah in blɛsin, na Allah tɔch ɔl, yu no, di pipul dɛn we luk pen into mi, dɛn se, nɔ, dis bɔbɔ ya, wi nɔ fit fɔ sɔfa am. Lɛ wi klos dis mata, lɛ dis tin ya dɔn. Ivin do wi go tru a prosɛs, yu no, Alhamdulillah to Allah. Allahu Akbar. Una go gi una yon tɛstimɔni wan de. Ɔlmos 2 mɔnt. Naw, i dɔn de spɛn ɔlmos 2 years or more. Una wise up.